Dur ben de vereyim. Al bakalım. Aa! Al. Yürüm seni. Elim ayısı bacak yok. Bak. Bak. Tabii. Ben de memnun oldum. Mamam ağzının kenarında kalmış. Onu siler misin? Ağzında kenarında kırıntı var. Siler misin? Efendim? Tamam. Ay çok sevdim ben bu kazı. Senin adın bundan sonra Cabbar. Aa şeyi döktü. Ben diyorum. Kendimi çektim ben, haberi yok tabii. Yakalarsam çok pis olacak.